Dokunmayın bana ne halım çok nice, ne hallara koyduk yaramazsınca. Ecel alıp kefen biçtin ömrümü, ateşlerde yanıp kıramazsınca. Taşları yanına kör olmasın. Nereden çıktı soysuz benim karşıma, çaresiz dertleri açtım başıma. Kimsesiz yazdırdım mezar taşıma, kara topraklara yar olmasın. Var mı benim gibi baktı kararım? Var mı benden daha nele baktı kararım? Ne hallara koydum yıkılasın. Bir alır almaz alele harcadı beni. Mahşer günü hesap sorulasınca, mahşer günü hesap sorulasınca. Nereden çıktın soysuz benim karşıma,